Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Agost 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé military sorkare Sai Kaunsiye ziba Samude ubordi ziba banaiye, iba baade yó ítara hottó manúic dóri loi zargói en hoi tarar uore ekkán elzam der decittai. Tara hoódde añára yián nogorír. Murar mazé, Mendilir mazé, maiyafuain, morotfuain antas goríyore rasta loi faiyé dóri loi giyói, híbattú ín gorá forer. Rasta no neeli faribá né? Antas gorí loi faiyé dóri loi giyói. Jun macor mazé yó héndilla kempottí Rohingya ókkole héndilla cisín goijjíla. Bormát logiyói diri, Mogore biccí duwa. Jun macot ó héndilla logiyói. Kamala Harris hoódde híba partir, Amerikar partir torfottí híbare Bidenor zagar mazé diyé. Uba 85 bosór, 86 bosór soler, rot no soler ar. Suñçi gán loi bóri, etalla híbare lamai diyóre. Íba nize baze añí no farir hoi, no thua diya bái. Íbare de asé muúntu ani diyé. Íbar tarif hoóde íba aman fason maiyafua part ókkole. Cisiyan dhoóñr hotá de. Íba aman fason, íba insaf fason maiyafua. Ene, cisiyan decóittaye fúnile íbare bút de fan. Mani insaf fason, íbattú insaf asé de, etalla añára partor torfottú íbare diyé de. Hotá dhoóñr. UN e Bormalla ham goríbolla Australiar buri uggware zibare Bormar hamolla buliyóre ham yián UN or torfottú diyé híba Cainat giyé. Cainar foreign minister loi dola óiye, Bormar embassy loi yó dola óibo en hoiya. Naki Bormat ó zaibo yián hoi no fari, zaibo buli hoór. Héndilla ekkán hotá neeler. Toi héçe Bormallai akéri bafa bafer. Mani Bormar halot mozin. Yar bade e bagiye 5 tarikka, Agostor 5 tarikka ziba niki 200-300 mari, mari félaiye, bom mariyóre. ARSA ye bóle ítarare de asé Indiyar banawati bom loiyóre, Indiyar banawati bom loiyóre, hóde thai mariyóre, edún maincór jan loi félaiye. E bagiye, en hoiyóre hoiyé de yián, ítara hóde attú atta nai, sára hotá ekkán, document sára hotá ekkán hoiyé de, en hoór. Yián, e bagiye habos tuillí. Yiánot hoódde ki hóde, ARSA ye de asé ziba uggwá, e bagir uore guccá dahaiye. Yiánor uore de asé ítara hoódde diya hóde, Indiyar banawati bom loiyóre edún maincór jan loi félaiye de e bagiye, yián misá hotá, yián íbar banawati hotá en hoódde. Ar de asé yián naingari gorí, naingari loiyóre hoódde, yiánoré hoódde naingari, ei salaiye de yián, mani añárar uore tuli diye de yián, e bagir uore hotá yián tuli diye de yián, naingari goijjé de, en hoór. Memar Bormar de asé Sai Kaungsong ókkolor, ehón asé de Sai Kaungsong ókkol zará asé eriya. Ítarare dóribolla Amerikar naingari damma. Ehón asé de Amerikar naingari damma, o zonottú zottót fusár goijjé maiyafua uggwá, íbaye hoódde RFA olaye fusár goijjé de. Íbaye hoódde, hóde aijjó thaim no aiyé, ítarare feware thok goríbolla, dóribolla, lekin Bormar maincótti, Bormar zin, inor ki hoódde, PDF, CDF ókkolottú beci zorurot foijjé de, ítarare tokkor gorí dóri félaibolla. Hare, Bormar ehón Sai Aukcóre báingot asé de manúic inore, Interpolor zoriya, dóri félaibolla buli ore, de asé taratari kucíc gorér ítara Bormar maincé. Mani Amerikar nengere teneme ezzonoré hoór maiyafua uggúa zibá. Toi maiyafua íbaré hoó, íbaye juab dedde, aijjó hínor thaim no aiyé, thaim aité buli añára RFA r midiyaré juab dedde. Aijjó bóle thaim no aiyé. Thaim no aiyé motolob, thaim ailé añára hoiyúm, goríyum. Te aibó de hoóñtte, hé hísafe maramari jari rakédde yían, ítaró hoi faijjé. Tuáñra duadi goillé bóliyoré duniyair kanune, Amerikar kanune lonne. Étalla dase, aijjó thaim no aiyé, ítararé dóribolla, Bormar militaryre dóribolla. Toh thaim aite aite héto dinor bútore íte dhailuk dá no raibó, decor bútore saf gorí kontrol golai felaibó de. Age ziín military hamot golaito híinoré beton diya foitto, yar híinoré beton diya no foré, bator mule goré. Ar híinoré beton diya no foré, bator mule gorér. Yar bade zaiyóre ekkán ciz, e bagiye ziyán hoiyé, yían beci hóraf hoiyé. E bagiye hoiyé de ciz yíanor uore bekkúnottí gour gorón sa. Zará lekér, leká iín training sára de, zar mone ze mone hoó lekédde. Training faile manúice ó dase sistemor uore lekí fare. Yían ekkán ciz. Cek Hasinare Bangladecóttu, aijja BBC ye hoódde, Bangladecóttu Cek Hasinare át dúaiyé de Amerikar sail loiyóre, Amerikaye gorá baiyé de, Amerikaye bolin diyé de. Kemon de? Cek Hasinare Bangladecóttu dafa baiyé de, Amerikaye gorá baiyé de, añára hoóidde no iín, BBC ye hoódde. Iín ítarar decór maincé yó beggúne fúinne de óibo, karon duniyair manúic beggúne no fúnibo né. Hoódde giya, Amerikaye beggún zedún buddí edde, kutniti bútoror kando korom, ki ki bon goríbo, ki ki kúla raibó, ki solto no dibó, ki eri dito no dibó, iín beggún ítara gorá baiyére, ar dase añáráre hókumotottú dafa baiyé, en hoór, yían BBC ye tuli dóijje. Toi ciz híinore hodún zoruri, ciz híinore kiyal goríyore rakón sa maincór buddír mazé. Yían endilla kiyá hoiló yíanor uore. Rohingya Time ro yare saiye ziyán ekkán Indiyar banaiyé de bum loiyóre, Indiyar banaiyé de, auzubillahi minash shaitan, bumo ar dase flight o, uiniriwa, inare ki hoó, drone, drone, drone o. Iín loiyóre, loi zaiyóre maijjé de, en hoiyóre ziyán bazaiyé, aṭṭu aṭṭa sára buli hoódde. Ehón to hono taráre dola goríbar thaim nái aṭṭu aṭṭa loiyóre. Sistem buzí fara foribó, taráre dola goríbar thaim asé né nái. Te añárar maincé gobá diyé de híin hé mozin hoiyé, Bormaye drone loi no mare, helicopter loi mare. Ar dase Bormaye dase no mare, Moge maredde. Bormaye no mare, military ye no mare. Ziín marer híin Moge maredde, Moge military r uddá Moge maredde. Kissú kissú ziyata asé de manúic ókkole gobá diyé. Kissú kissú ziyata asé de manúic ókkole gobá diyé. Gobá híinor zoriya hóde híin nengari elai, nengari prarthona loiyóre dase, mani iín siyasot loiyóre añárar uore pressure yían dedde, Moge en hoór. To manúic ókkol beci perecanit asé, yián to hoddin tiyari óiye. Tiyari óiye de iín hodún cis loiyóre tiyari óiye. Ítara ar hodún toiyari gorér, étalla tiyari óiye. Bútore bútore ham gorér, en hoiyóre tiyari óiye. Ehón tará hodún manúic di feçaiyé Bangladecór kemor mazé, hodún tará manúic gola diyé. Mog ókkole. Manúic híine Bangladecór pablikore, sorkarore marer. Sobsete beci hóraf ódde yián. Tuáñrare ekkán ziyán dei farito, yían no faribólla. Zibá Amerikar nengere tama, nengere teneme zibá ida asé niki Bormar Interpolor zoriya dóitto hoiyé bái, hoódde aijjó dóribar thaim no hoiyé bái, hoódde ki añára Bangladecor noiya sorkarore hána fina beggún foóñsai di kemor maincólla. Agottú baró sóuliyot gorí diye, age zibáye goittó no dito, dito, íbattú baró sóuliyot gorí diye, kemor mazé manúic ókkolore. Íba iyén. Toi cis yían beci hótara, honnán, manúic ókkol hána fina loi ekule beci duk far. Ar Bangalot mazé ze hodún manúic asé, manúic ínoré, manúic ínoré beci tokolif dibo. Bormar Mogor fokké ham goródde manúic ín ziín asé. Mogor saidot ham goródde manúic ziín asé, íne beci tokolif dibo. Itarar tokolif óilde ki, koum ibá Borma iskule no zok, foicá loi ham gorér. Mogottú foicá loi ham gorér. Toi foicá loiyóre ham goríbolla, ham gorédde yían sóbut diya no forer né, eçé mazé mazé garamor maincóre mara foribó, sorkari maincóre mara foribó, zaáte dei no fare. Ín te hono uite hoi no fare thiañ loiye dite. Noóile ite hone ki 1 lak thiañlla gorér, hone ki 2 lak thiañlla gorér, hone ki uite de, ze loiye te de kuthi kuthi loiye. Te ite eçé hoggúa manúic de ze unti oindera de goi 2 lak diyum, itare unti zaiyóre itarare margoi 3 lak diyum, héndilla diya. Toi kemor mazé hoijja ín dedde. Toi hoijja donor motolob uitarare Mogore support goró. Hoijja donor motolob. Toi hoijja der. Hoijja der. Hodún pablik maincé zodi hoijja ítara ki loi dibo? Ítara no dile yó uitara der. Uitara mariyóre mura golor goi. Toi ítara fiça hái hái morer. Rati ezzon, dinot ezzon, duijja ezzon, azinna ezzon. Yíanor uore baki kucíc goró hondilla ódde yían. Bafi sinti saiyóre. Ze, zettór faróri. Tobse beétor de, tura mura zani hoilé gom, zettóran zanóri. Abar no zaniyóre zodi hoódde óile nuksan ói zagói. Ehón de zon zon hoóiya neeli giyói, héଁ, te na no accíl. Toh zettóran fare ettóran hoitám. Toh zon zon hoóiya neeli giyói de hín, training sára de hétolla, toh hoó golot ói zargói de. Toi training sára de hétolla leká golot ói zargói de. Lekí zane, foror dóilla zettóran fare ettóran leká cíkke alung, alung alung lekér, toi hín golot ór. Hoói zaner, foror dóilla, oto e bagiye arekkán cis hoói diye edinna, hode ítarar RSO ókkole, RSA ókkole, ítarar decóitta ókkolore luter, ó hon uggúa eda asé, interview uggúa ainné eçé. Interview híbare hode, ó Laldiya ma dhahati goijjé de. Laldiya ma dhahati goijjé, Gañçar Gura ma dhahati goijjé de. E dhahati goijjé de, video hínore hon uggúaye interview ekkán loiyé. Interview loilo zainle no lon sa. Bana hámaka manúic duiyór duattú hotá fusár gorí zainle no óibo. Di no zainle interview no don sa, loi no zainle no lon sa. Toi ya hotá hokkán fusár goijjé, toi hode mora maincótti, RSO-r maincé, mora maincótti video yián tuáñra soledde dekíba bekkúa. E bagir Twitter mazé asé. E bagir Twitter mazé, Tuamara Naingor Twitter mazé asé, ki lekí diba de yián tuli diye. Ki hoiyé de hode tará kinore tará goréra, añárar koumore bazai der, ere de asé bazai der, saya hode RSO ye goijjé de, dhahati, ítarar koume hoóra. Hode bazai dite hare der, hode añárare bazai der, en hoór. Toi étalla gorí no zanile, gorí no zanile interview goró, interview do, fusár gorí yó no zanile, interview gorí no zanile, hoói yó no zanile, hoói yó endilla, fusár gorí yó endilla, endilla óile mamela hín endilla ódiya, e hálot óde. Toi étalla baki, Allah dói táko, incáallah. Háiye háiye, Allare mataiba, zikir azkar goriba, Allah taala bekkúnore asan gori dibo. Mogor mehénnot gora foribo, warna no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.